Selamat siang, ini mohon maaf dengan Mbak siapa Mbak? April. Mbak April, untuk pesan-pesannya di showroom BagusBagasGroup ini bagaimana Mbak tadi? Pelayanannya ramah, barang-barangnya komplit, lengkap, harganya juga bersahabat. Terus ini tadi alhamdulillah jadi beli yang motor apa Mbak April? Vario. Bisa langsung diantar hari ini langsung nanti sore ya? Ya, Ini pesan-pesannya untuk teman-teman di luar sana Mbak April? kalau cari motor yang berkualitas, harganya ramah, dan juga pelayanannya bagus, bisa langsung ke Bagus Bagas Motor.